Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 31 tarík Marc 2026, aijjar hóboror surhí. Fransor hókumotor modot Rohingyar hálotore diyan dibor. Bormar military elan, noiya military chifor toiyari. Bangladecor hókumotor toiyari Rohingyare wafes dibar kucíc. Bormar NUG-r elan, federal democracy kanun toiyari. WFP-r perecan, Rohingya refugee-r modot. Israelor hókumotor toiyari Folostinore moutor sáza dibar. Amerikar hókumotor toiyari Iranore hámla goribar noiya domki. Aijjar hóboror kúlasa. Frans hókumotor President Macronor hókumotor Deputy Minister Mrs Christie Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé de íbar modde Bangladecor hókumotor Prime Minister Mr Tarek Rahmanor hókumotor fulicor zimmadar Mr Ali Hussain loiyóne mocora goijjé de íbar modde Bangladecor bútore fulic ókkolore muúmikká torki óibolla de noiya torika loi ham horos gorí zaibolla buli Fransor hókumotor torfóttun lagedde héndilla Bangladecore modot gorí zaibo buliyó héndilla Fransor hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Bormar hókumotor genocide hái Bangladec Cox's Bazar 33-nan kemor de bácon só diyat asé de Rohingya refugee kemor bútore héndilla hóraf ham ókkol de ziín niki Bangladecor hókumote fosón no goré de héndilla ham ókkol muúmikká boni no aibólla buli fulicor hókumotor torfóttun kemore safety sáñte rakíbolla de héndilla dalali de héndilla hóraf ham ókkol goré de ínore muúmikká diyan diyana action loiyóne ruki zaibolla buli Bangladecor kemor bútore toiyari loibo buli hoi fulicor zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Bangladecor torfóttun Rohingyar hálotor uore modot gorí zaibo de yíanor uore Fransor torfóttun Bangladecore hámica sáñt diyana modot gorí zaibo buliyó Fransor hókumotor ministaror torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Rohingyar hálotoreyó muúmikká diyan diyana safety sáñte rakí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar Military Councilor furan military chief Min Aung Hlaing-or torfóttun Naypyidaw modde boithokot mocora goijjé de íbar modde military chief Min Aung Hlaing-or power ore aziya noiya military chief ekzon zibar nam niki héndilla Ray Win Oo hoó de íbare aziya power ore gossí diyé de yíanor fúañti lagatar modde 15 bosór foijjonto military chief Min Aung Hlaing-e hókumot gorí aiccé de zimma yíanore gosái diyé de yíanor fúañti noiya military chief Ray Win Oo-r torfóttu yó muúmikká 2008-or kanun motafek ham gorí zaibo buli hoi aziya biccácor sáñte elan goijjé de yíanor fúañti military chief Min Aung Hlaing muúmikká héndilla decór radar president boni zaibolla buli ítara hamottú lami giyói de, éçe bútore dui lombor military chief Su Win Oo hamottú lami giyói de yían zana giyé. Muúmikká héndilla People Assembly de National Assembly-r bútottin sair zonor bútottin tin zonore ek lombor president de dui lombor president hísafe basá zaibo de yíanore aiyédde haftar modde funai dibar asé de yíanor fúañti ehónor thaimor modde noiya military chief boinné de íbaye becicca manúic ókkole híbare fosón goré de héndilla hálot óine híbare zimma diyé buliyó military council-e elan goijjé. Muúmikká decóre noiya democracy-r torof boni aibólla buli military kucíc gorí ham gorí zaibo buliyó elan goijjé. Yían óiye de military report. Bangladecor hókumotor BNP-r Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doctor Rahmanor torfóttun Bormar hókumotor zulum háiyona lamba thaim foijjonto kemor bútore dukkór de perecani hálotot mukabela gorá foredde e Rohingya refugee ókkolore Arakan State-or modde wafes dibolla buli Bormar hókumotor hañsé 8 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkolor nam goran data re aziya foóñsai diyé buliyó Bormar hókumotor de héndilla Bangladecor hókumotor ministry office-or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti kessú Rohingya refugee ókkol Arakan State-or modde wafes loi zaibolla ham horos gorí accíl de hálot loi Arakan State-or modde ehón de perecani hálot loi soledde mamalare tíya gorá giyé de yíanor fúañti muúmikká Arakanor hálot cántir torof boni aiyédde óile Rohingya refugee ókkole saádde hé motafek Arakan State-or modde wafes dibálla buli Bangladecor hókumote toiyarit loibo de yíanor fúañti yóne ehónor thaimor modé Rohingyar uore jenosaid goijjé de mamela yíanor uore ICJ modé bisar soler de yíanor fúañti yóne mumkin aiyér de OICr boitókor modé Rohingyar mamelar uore modot goríbolla de Rohingyar lage de héndilla zorurot modot foóñsaibálla buli mocwara gorí zaibo de yíanor fúañti yóne Bangladec Cox's Bazar MP Shahjahan Chowdhuryr torfóttu yó mumkin Rohingyar mamelaré cántir torof hól gorí wafes dibálla buli kucíc gorí zaibo buli hoi elan gorí ailé yó Bangladecor hókumotor torfóttun 8 lakor uore foijjonto Rohingyar nam geram Bormar modé foóñsaiye, ziín niki hom thaimor bútore Bormar modé wafes dibálla ham cúru goríbolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladec riport. Myanmar NUGr hókumotor president Duwa Lashi La de NUGr prime minister de héndilla sówar uore foijjonto hátiyar dóijjé dialogue mili na federal democracy kanun uggúa baindé buli hoi aziya elan goijjé de yíanor fúañti yóne zibáre SCERF héndilla Steering Council Emergency Federal Democratic Union buli hoina online or zoriya mocwara goijjé de íbar modé NUG de héndilla KNU de KIA de KNF de héndilla CNA de héndilla ERS de NUGr hókumot lóti cúru gorí Bormar bútore aziya federal democracy kanun uggúa baindé, zibár modé decóitta manúic ókkol azadir sáñte lorasora gorí faribálla de, ziín niki NUG de hátiyar dóijjé daiyek ókkole kobza gorí raikké de cóor inor modé federal democracy kanun solai zaibálla toiyarit loi de yíanor fúañti yóne sówar uore foijjonto hátiyar dóijjé daiyek loi NUG loi mocwara goijjé de íbar modé 2008 kanun hóde íba Bormar bútore hámicálla hótom goijjé buli hoi aziya yó ítarar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yóne Bormar military Min Aung Hlaing or torfóttun noiya power gosí di de íba yó 2008 loi kanun solaibo buli hoi hátiyar dóijjé daiyek ókkole NUG hóde íbar torfóttu de 2008 kanun hóde íba Bormar decóittalla nái buli hoi elan goijjé. Yián óiye de NUG federal riport. Israelor hókumotor prime minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostini manúic ókkol dóriyóna bon gorí raikké ziyólor modé lamba thaim foijjonto bon gorí raikké de héndilla Folostini ziyólor manúic inore mumkin moutor sáza di zaibolla buli héndilla Israelor hókumotor parliamentor modé fas goijjé de yíanor fúañti yóne mamela yíanor uore UN de international daittor hóttun beca beci forók gorí zulum gorédde hálot mamela yíanor uore perecan lagedde yíanor fúañti yóne Israelor hókumotor defense minister Katz or torfóttun Folostini ziín ziyólor modé bon gorí raikké hítarare moutor sáza di zaibolla buli parliamentor modé boitókot mocwara gorí lagatar modé zadde yíanor fúañti yóne ehónor thaimor modé ziyán niki Israele faisala loibolla kucíc gorér, yián Folostinilla beca beci zulum de héndilla, duniyar uore forók gorí héndilla, lagatar modé zulum gorédde héndilla nozoriya dahá zadde yíanor uore perecani zahar goijjé de yíanor fúañti yóne Folostini manúic ókkol héndilla Israelor ziyólor modé beca beci zulum de ocántir hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla hálot loina mamela yíanor uore duniyai yó beci sinta gorér buli yó hoiyé. Yián óiye de Israelor riport. Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingya refugee ókkolore modot gorí zaibolla buli WFP de endilla aró UN or dail loiyóna aziya mocwara goijjé de íbar modé Rohingyar gura fuain ókkol mumkin hána fina de dabai cúde zorurot lagedde sisin fai zaibolla buli Rohingyar fuain de elomot torki óibolla buli aziya WFP de Bangladecor hókumot loi mocwara goijjé de yíanor fúañti yóne Rohingyar refugee hálot din bodin hóraf ói aiyér de yíanor fúañti yóne Rohingyar uore mumkin ration homi zargói de óile Rohingyattú beci duk faibo de yíanor uore beca beci duniyar torfóttun nozor diyóna diyan di Rohingyar uore modot gorí zaibolla buli WFP de UN de international dai de NGO r hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañti yóne ehónor thaimor modé Rohingyar hálot beca beci noromot mukabela gorá foredde yíanor fúañti yóne Arakan State or bútore yó lagatar modé zulum solonor zoriya kessú Rohingya refugee ókkol nizor janoré basaibolla Bangladecot foóñsai giyé de ítarar uore yó diyan di modot goríbolla buli aros goijjé. Yián óiye de WFP riport. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun Iranor Strait of Hormuz hóde doriya yián lagatar modé azadir sáñte kúli no dedde óile héndilla Iranor hókumotor ziín niki tel edde faní de ziín niki power plant facility ókkol asé inore lagatar modé hótom gorína kobza gorína telor giya ókkol asé de loi zaibo buli hoi President Donald Trump or torfóttun Iranore dómki di aiyér de yíanor fúañti yóne Ehónor thaimot modé héndilla becá becí mumkin Amerikaye Iranor uore abbaró lagatar modé hámla gorí zaibolla toiyari lodde, yíanor uore mumkin Iranor torfóttu yíanor uore zuab di zaibolla toiyari loibo buli hoi elan gorí aileyó ehónor thaimot modé Iranor uore héndilla Amerika de Israelor torfóttun guzori giyé de hálotor modé hámla goijjé de íbar modé Iranor hókumotor IRGC r commander in chief zibá niki Tansari hoó de íba aijja zohóm loina mara giyé buliyó Iranor hókumote elan goijjé de yíanor fúañti. Ehónor thaimot modé Iranor uore mumkin Amerikaye abbaró héndilla military foóñsaina hámla gorí zaibolla de Hormuz doriya kúli no dedde óile becá becí hámla goríbo buli hoi elan goijjé. Yián óiye de US Iran report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.